No porque, Ya le bajo yo esto. no es porque sea dura o más blanda, sino que... bueno, que Tú vas haciendo, cualquier cosa te para, me avisas y hacemos lo que tenemos. No te preocupes. Queda lejos, claro. Espérate. Ay, ¡Salud! No, Coca-Cola. A ver, dale. así es quitada, espérate. ¿Está en punto muerto y eso? Tienes el embrague pillado, ¿eh? No, pero... Píllalo. Ahora. Sabes que no está en punto muerto, me está Bueno, mal. pero no pasa nada, tú déjala con la marcha. ¿Para qué la vamos a...? Arranca con marcha. Arrancas con la marcha y se acabó. Meta la marcha. Pero Ahí está está. metida, pero no arranca. Vamos.